Фӕзӕгъынц, йога, дам, ӕххуыс кӕны канд удӕн нӕ, фӕлӕ, дам, ӕвзӕр хъуыдытӕй ӕмӕ эмоцитӕй ссӕрибар кӕнынӕн дӕр. Цӕгӕй афтӕ у, уый тыххӕй мах фӕуазӕг стӕм курдиатджын адӕймаг ӕмӕ тренер йога ӕмӕ требл фьюжн-ӕй Дзассохты Ланамӕ. Уӕ бон хорз, нарт телекӕсджытӕ! Абон нӕ лӕвӕрды уазӕг у тренер йога ӕмӕ требл фьюжн-ӕй Дзассохты Лана. Уӕ бон хорз! Лана, дӕ хорзӕхӕй зӕгъ ма нын ӕй абон кӕимӕ дӕ ацы дзӕбӕх лӕппутӕ чи сты? Ацы дзӕбӕх лӕппутӕ та сты мӕ дыууӕ фырты. Ай у Илья, мӕ кӕстӕр фырт, мӕ иннӕ фарс та бады мӕ астӕуккаг фырт Максим. Хистӕр фырт йӕхи айста хъӕутӕм, йӕ фыды мадмӕ уарзы ӕмдзӕрины цӕрынц ӕмӕ арӕх ацӕуын байдӕ уырдӕм. Лана, кӕцӕй дӕм сывзӕрд Rebel Fusion ӕмӕ йогӕ архайыны хъуыды? Куыд ӕм ӕрцыдтӕ? Раст зӕгъгӕйӕ, чысылӕй фӕстӕмӕ скӕсӕнӕрдыгӕй цы кӕфтытӕ ис, уыдон тынг цыдысты мӕ зӕрдӕмӕ. Фӕлӕ алчидӕр ӕй зоны, нӕ республикӕйы ахӕм тренер нӕй, ахуыргӕнӕг нӕй, цӕмӕй дӕ сахуыр кӕна. Цыдтӕн нӕхи кафтытӕм, националон кафтытӕм, ирон кафтытӕм. Ӕмӕ тынг цыди мӕ зӕрдӕмӕ, фӕлӕ уӕддӕр мӕ зӕрдӕ уыцырдӕм тынг ӕхсайдта. Ныр куы райдыдтон спортимӕ архайын, фитнесмӕ райдыдтон цӕуын, ӕмӕ иу рӕстӕджы суынгӕджы кодтон мӕ тренеры, зӕгъгӕ, искӕй ссар ахуыргӕнӕг, цӕмӕй нын амона скӕсӕйнаг кафтытӕ амонын. Ӕмӕ мын загъта афтӕ, сахуыр, дам, кӕн дӕхӕдӕг ӕмӕ, дам, дӕхӕдӕг райдау уыцы куыстӕй архайын. Ныр фыццаг фӕдис кодтон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый тыххӕй ӕмӕ мӕ ныфс нӕ хастон. Фӕлӕ уый фӕстӕ райдыдтон мӕхицӕн агурын мӕхӕдӕг дӕр ахуыргӕнӕг. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ зӕгъон ӕмӕ ӕвиппайды йӕ ссардтон, уый зӕгъӕн нӕй. Баххуыс мын кодта интернет. Ссардтон мӕхицӕн ахуыргӕнӕг, фӕлӕ уый скӕсӕйнаг кафт нӕ уыдис. Скӕсӕйнаг кӕфтытӕ ӕмӕ tribal fusion-ӕн ис бирӕ хицӕндзинӕдтӕ. Уыцы фарстмӕ цымыдис кодта, цӕмӕй хицӕн кӕнынц кӕрӕдзи? Хицӕн кӕнынц кӕрӕдзи, уый тыххӕй ӕмӕ скӕсӕйнаг кафтытӕ сты, афтӕ зӕгъӕм, хъазӕгой кафтытӕ. Ома сылгоймагӕн ис чысыл афтӕ уӕлӕнгайдӕр хуыз, куыд ӕй зӕгъон, афтӕ цыма аудиториимӕ хъазгӕ кӕны ӕмӕ сӕ йӕхимӕ ӕлвасы ахӕм хуыз. Tribal fusion-ӕн ис чысыл ӕндӕр хуыз. Йӕ атмосферӕ у ӕндӕр хуыз. Сылгоймаг уым у куыд сылгоймаг-паддзах, ус-паддзах, куыд, зӕгъӕм, мӕнӕ жрица кӕй хонынц, ома аргъуаны-иу чи куыста, ахӕм сылгоймӕгтӕ. Уыдонӕн цавӕр ахаст уыдис адӕммӕ ӕмӕ адӕмӕн цахӕм ахаст уыдис уыцы сылгоймӕгтӕм, ахӕм атмосферӕ йын ис. Ома йын нӕй хъазӕгой, ома нӕ йӕхимӕ не лвасы, уый у йӕхӕдӕг, ӕрмӕстдӕр йӕхӕдӕг ӕмӕ йӕхи хӕссы адӕммӕ куыд сылгоймаг паддзах, афтӕ. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ дӕр у, ацы кафт куыддӕр йогаимӕ баст дӕр у. Йогамӕ бацыдтӕн ӕрмӕстдӕр ацы кафты тыххӕй. Уый тыххӕй мӕ куы райдыдтон архайын, уӕд ӕй бамбӕрстон ӕмӕ нӕма кусы мӕ буар, афтӕ зӕгъдзынӕн. Уый у, ӕвӕццӕгӕн, иумӕйаг проблемӕ бирӕ сылгоймӕгтӕн. Ну, нӕлгоймӕгты тыххӕй, нӕлгоймӕгты тыххӕй нӕ зӕгъдзынӕн, уый тыххӕй мӕ фылдӕр кусын мӕхӕдӕг сылгоймӕгтимӕ, фылдӕр нӕ, фӕлӕ кусын сылгоймӕгтимӕ. Ӕмӕ йӕ зонын мӕ сӕ фылдӕрӕн сӕ буаримӕ ӕмхасдзинад ахастытӕ нӕй. Ахастытӕ нӕй сӕ буаримӕ. Ома нӕ хатынц сӕ буар, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Мӕнӕн дӕр уыдис уыцы проблемӕ, ныр дӕр мӕн ис уыцы проблемӕ, фӕлӕ куы райдыдтон архайын ӕмӕ ныр уыдон кӕрӕдзимӕ куы абарӕм, уӕд стыр къахдзӕф акодтон размӕ ӕмӕ мӕхицӕй тынг райгонд дӕн. Тынг ӕхсызгондзинад хӕссы адӕймагӕн, мӕнӕн уӕлдайдӕр, куы райдауын хатын мӕ буар хуыздӕр ӕмӕ лыстӕгдӕр мӕ нуӕрттӕ. Мӕ буары хӕйттӕ куы йӕ ӕмбарын, мӕ сӕрымагъзы мӕ мӕ буар бафидыдтой, афтӕ дзырд. Кӕрӕдзи бамбӕрстой уымӕ. Кӕрӕдзи бамбӕрстой. Хо, мӕ мӕ цыфӕнды зӕгъӕн, йогомӕ бацыдтӕн, цӕмӕй мӕ кафт фӕхуыздӕр уа. Куы райдыдтон ахуыр кӕнын, уӕд мӕ ахуырӕн уыд ахӕм хуыз. Zoom-ӕй нын уыд бастдзинад ахуыргӕнӕгимӕ. Стӕй нын-иу урочы фӕстӕ радӕтта хӕслӕвӕрд. Мӕ сӕ-иу куы сахуыр кодтон, уӕд сӕ-иу систон видеойӕ. Мӕ сӕ-иу арвыстон, стӕй сӕ уый уым ӕркастис, цы сарӕзтон, уымӕ ӕмӕ-иу мӕхӕдӕг куы кастӕн, цытӕ кӕнын, уӕд-иу мӕнӕ уырыссӕгтӕ куыд зӕгъынц, кровь из глаз, афтӕ мӕм кастысты. Мӕ сӕ бирӕ хатт нӕ уӕндыдтӕн бакӕсын, мӕ-иу сӕ афтӕ арвыстон, зӕгъын, цы систон, уый систон, мӕ куыд у, афтӕ уӕд ныр рӕстӕг рацыдис, 4 азмӕ ввахс ӕмӕ ныр куыд змӕлын, уый фылдӕр райдыдта цӕуын мӕ зӕрдӕмӕ. Уый тыххӕй мӕ райдыдтон ӕмбарын, цы аразын ӕмӕ кӕд аразын. Фӕлӕ ныры рӕстӕджы социалон хызты гӕнӕн ис ӕмӕ дӕхӕдӕг дӕр видеоурокты хуызы дӕхиуыл кусай. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у индивидуалон тренеримӕ кусын. Ныртӕккӕ мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ дистанцион ӕгъдауӕй социалон хызӕгтӕй, интернетӕй цы ахуыр цӕуы, уый, ӕвӕццӕгӕн, баййӕфта ӕмӕ чи зоны хуыздӕр у, уый тыххӕй ма науӕд дӕм комкоммӕ ӕрбацӕуӕм, демӕ комкоммӕ архайа, уый тыххӕй ма ныр куы зӕгъӕм кафтӕй, уӕд куы йӕ сисай, видеойӕ куы сисай, уӕд дӕлызмӕлд дӕр зыны. Ӕмӕ дӕм гӕнӕн ис дӕ тренер кӕнӕ дӕ ахуыргӕнӕг чи уа, чи дын амоны, уый дӕм комкоммӕ куы кӕса, уӕд цыдӕр нӕ фӕфиппайа. Сисай видеойӕ, уӕд ӕй цалдӕр хатты дӕр бакӕсдзӕнис. Мӕ йӕ фендзӕнис, цы ран фӕрӕдыдтӕ, ӕмӕ дӕ сраст кӕндзӕн. Лана, ацы кафт афтӕ ӕввахс дӕ зӕрдӕмӕ айстай ӕмӕ афтӕ бауарзтай, ӕмӕ уый тыххӕй ацыдтӕ Таиландмӕ дӕр, нӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, исты куы архайай, мӕ алыварс куы нӕ уа ахӕм адӕм, чи дӕ ӕмбара, чи архайа, уыцы хаххыл, уӕд та фӕнддзӕнис, цӕмӕй ацӕуа искуыдӕм ӕмӕ уыцы адӕмимӕ цавӕрдӕр иудзинад райсай. Афтӕ тынг мӕ фӕндыдис, цалдӕр азы фӕнд кодтон, зӕгъын, ацӕуон, райсон хайад кӕнӕ исты фестивалы, кӕнӕ мастер-класстӕ райсон. Ӕмӕ мын рауади ацӕуын Таиландмӕ, уый уыди сакъадах Панган. Мӕнӕ куыд зӕгъынц уырыссӕгтӕ, на коне, на осле, на санях, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ мын рауадис уый тыххӕй мӕ нымал ныццыдтӕн Дзӕуджыхъӕумӕ, стӕй уый фӕстӕ Мӕскуымӕ, Мӕскуыйӕ Китаймӕ, Китайӕ Бангкокмӕ, Бангкокӕй мидӕгӕй дӕр ноджы иу тахт акодтон, стӕй уый фӕстӕ та науыл ацыдтӕн мӕ бахӕццӕ дӕн уыцы ранмӕ. Фӕлӕ мӕ афтӕ тынг фӕндыдис ӕцӕг ӕмӕ зонготыл дӕр абырдтой. Мӕ бахӕццӕ уыдаин уырдӕм. Уый уыди нахуыр рӕсугъд бынат ӕмӕ дзы уыди нахуыр атмосферӕ. Афтӕ зӕгъӕм, дзӕнӕты хуызӕн бынат уыдис. Стӕй цы ран уыдыстӕм, агъуыст йӕхӕдӕг дӕр уыдис нахуыр рӕсугъд. Комкоммӕ дӕр мӕ фӕндыдис, мӕ ахуыргӕнӕг чи у, уымӕ бацӕуын, уый тыххӕй мӕ фыццаджыдӕр бирӕ не сты Tribal Fusion-ӕн йӕ ахуыргӕнджытӕ. Ӕмӕ сты алы ӕмӕ алы хуызӕттӕ. Алкӕмӕ дӕр дзы нӕ бадзурдзынӕ, уый тыххӕй мӕ сӕ ахастытӕ ӕмӕ сӕ характертӕ дӕр сты алыхуызӕттӕ. Ныр мӕхи ахуыргӕнӕг чи у, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм ахуыргӕнӕг зын ссарӕн у. Йӕ ахаст сылгоймӕгтӕм, йӕ ахаст адӕммӕ, йӕ ахаст йӕ дунейы ӕмбарынад, йӕ миддуне иууылдӕр мын сты тынг ӕввахс ӕмӕ тынг адджын, афтӕ зӕгъдзыстӕм. Комкоммӕ дӕр фӕндыдис бацӕуын уымӕ. Лана, нӕ горӕты ма исчи ис ахӕм ацы кафтӕй чи архайы профессионалон ӕгъдауӕй дӕу йеддӕмӕ? Нӕ горӕты дӕр нӕй, уымӕй дарддӕр ма Дзӕуджыхъӕуы дӕр нӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ иуыл ӕввахсдӕр дзы ис горӕт Сочийы чысыл студи уый дӕр. Мӕ дарддӕр та сӕм росзӕгъгӕ, дарддӕр та сӕ дӕр агуырдтон. Фарон ма уыдтӕн Санкт-Петербурджы, уый дӕр Tribal Fusion ахуыргӕнӕг. Ацыдтӕн ӕм иу мастер-класс, уый та уыди буарон практикӕтӕ, афтӕ схонӕм. Ома буары уылты, буары змӕлды уылты адӕймаг бакусын байдауы йӕ психологон уавӕрыл. Фыццаг куы райдыдтон архайын, ахуыр кӕнын Tribal Fusion-ӕй, уӕд кӕцыдӕр буары змӕлдтытӕ куы-иу сарӕзтон, уӕд-иу мӕ удӕн уыди тынг зын. Мӕ не мбӕрстон, цы хабар у ӕмӕ цӕмӕн афтӕ цӕуы. Уый фӕстӕ буарон практикӕты тыххӕй куы базыдтон, уӕд ӕй бамбӕрстон, адӕймагӕн йӕ цард куыд цӕуы, афтӕ цавӕрдӕр хабӕрттӕ ӕвӕрд цӕуы, зӕгъӕм, гӕнӕн ис истӕуыл смаст кӕна, стресстӕ кӕй хонынц, депресситӕ кӕй хонынц, ӕмӕ уыдон иууылдӕр буары баззайын байдауынц. Буары афтӕ баззайынц, ӕмӕ буар фелхъывды вӕййы, буары нуӕрттӕ фелхъывды вӕййын байдауынц. Ӕмӕ сӕ куы змӕлын Цӕвиттон сӕ фысгӕ ныккӕн афтӕ, нӕ? Ныффыссы сӕ буар. Ӕмӕ уыцы нуӕрттӕ куы змӕлын кӕнай, уӕд гӕнӕн ис кӕугӕ дӕр скӕнай. Афтӕ у йӕ хабар. Ӕвзӕр эмоцитӕ ӕддӕмӕ рахизынц. Ӕвзӕр эмоцитӕ ӕддӕмӕ рахизынц, адӕймаг ссӕрибар вӕййын байдау. Ныр ма ахуыргӕнӕджы фарстон зӕгъын, афтӕ-афтӕ мӕ хабар у, зӕгъын, кӕцыдӕр буары змӕлдтӕ куы аразын, уӕд мын вӕййы тынг зын, мӕ мын не сдзуапп кодта, зӕгъгӕ, гъеуӕд. Фӕлӕ ӕндӕр ахуыргӕнӕгмӕ куы бацыдтӕн, уӕд мын уый бамбарын кодта, цӕмӕн ӕмӕ куыд вӕййын байдауынц нӕ хабӕрттӕ. Уый тынг цымыдисон фарста у. Бацыдтӕн дыккаг ахуыргӕнӕгӕй кӕмӕй дзурын хъӕуы, зӕгъын, мӕ уӕхсчытӕ ӕмӕ мӕ риуы гуыдыр куыд ӕмбӕлы, афтӕ не змӕлынц, мӕн куыд фӕнды, афтӕ. Ома уӕгъд не сты. Уӕгъд не сты, ома мӕ фӕнды, цӕмӕй мын бацамонай кафты уылты, куыд сӕ сызмӕлын кӕнон. Ныр мын ауагъта буарон практикӕтӕ ӕмӕ иу сахат цыдысты, сахатӕй чысыл фылдӕр ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн адӕймагӕн цыдӕриддӕр эмоцитӕ мӕ ӕнкъарӕнтӕ ис, иууылдӕр мын иууылдӕр мыл ӕрызгъӕлдысты. Кӕуынӕй, худынӕй, мӕстыйӕ, мастӕй алцыдӕр бавзӕрстон. Мӕ ма фсӕрмы дӕр кодтон уый тыххӕй, мӕ уый ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, мӕ мыл афтӕ ӕрцӕудзӕн. Мӕ мын дзырдта, зӕгъгӕ, алцыдӕр у нывыл. Куыд хъуамӕ уа хабар, афтӕ цӕуы. Мӕ дам, дӕ де нкъарӕнтӕ ӕддӕмӕ рауадз. Ма дам фсӕрмы кӕн. Ам, дам, мӕнмӕ цынӕтӕ цыдис, ахӕмтӕ, дам, нӕй. Мӕ дам, дӕ бон у мӕ сӕрибарӕй дӕхи дарай. Мӕ ма цыфӕнды зӕгъӕд, нӕ риуы гуыдыры ис ӕмбӕхст нӕ фӕндондзинӕдтӕ, не нкъарӕнтӕ. Мӕ сӕ бирӕ хатт нылхъивӕм, ныцъцъис сӕ кӕнӕм, уый тыххӕй мӕ адӕм цы зӕгъдзысты, Раст, разы нӕхиуӕттӕ цы зӕгъдзысты, ӕмӕ нын афтӕ баззайын байдауынц нӕ мидӕг амӕлынц, нӕ, нӕ амӕлынц, баззайынц нӕ мидӕг уӕддӕр. Мах афтӕ ӕнхъӕлӕм, ӕмӕ амардысты, фӕлӕ нӕ уӕддӕр, уӕддӕр нӕ ӕлхъивынц, мӕ нӕ ӕлхъивынц, ӕмӕ нӕ цард афтӕ ацӕуы, куы иуырдӕм азылын вӕййы, куы иннӕрдӕм азылын вӕййы, мӕ дӕхи нӕ уадзыс, мӕ мӕнӕ дон куыд цӕуы, мӕ, мӕ дзы стыр дуртӕ куыд вӕййы, афтӕ йӕ алыварс нӕ цард цӕуын байдауы, рауай-бауай кӕнын байдауы, ӕмӕ нын хорзмӕ уӕддӕр нӕ цӕуы. Афтӕ вӕййы хабар, фӕлӕ де нкъарӕнтӕ куы раргом кӕнай, дӕхицӕн сӕ куы бамбарын кӕнай, ӕмӕ йӕ куы базонай, куыд сӕ саразай, афтӕ, цӕмӕй дӕхицӕн дӕр хорз у, ӕмӕ дӕ алыварс чи цӕры, уыдонӕн дӕр рыст ма бавзарын кӕнай, уӕд дӕ цард дӕр сраст вӕййы. Бирӕ ӕнцондӕр у цӕрын. Тыгъдады змӕлд. Зӕгъӕм, кафджытӕй тынг бирӕтӕ кафын байдауынц, ӕрмӕстдӕр мын афтӕ иу ран лӕууынц, ӕмӕ змӕлынц, сӕ къухтӕ змӕлынц, сӕ къӕхтӕ змӕлынц, сӕ сӕр змӕлы, фӕлӕ змӕлгӕ нӕ кӕнынц тыгъдады, нӕ рацу-бацу кӕнынц. Ахуыргондтӕм тыгъдады куыд хъуамӕ змӕлай, уый дӕр, куыд хъуамӕ акъахдзӕф кӕнай, кӕцырдӕм куыд хъуамӕ ӕрзилай. Ӕмӕ фыццаг куы райдыдтон ахуыр кӕнын уыцы змӕлдтӕ, уӕд мын уыдис ногхуыр зын. Афтӕ мӕм кастис, цыма къахдзӕф акодтон, мӕ былӕй ӕртӕккӕ ахаудзынӕн. Мӕ сӕрымагъзы-иу ахӕм нывтӕ фӕзындис, фӕлӕ раст куы зӕгъӕм, уӕд куы къахдзӕф кӕнай, никуыдӕм ахаудзынӕ. Акъахдзӕф кодтой, мӕ ницы рцыдис диссагӕй. Царды дӕр афтӕ у. Мӕ сӕрымагъз афтӕ конд у. Адӕймагӕн йӕ сӕрымагъз алы адӕймагӕн дӕр у афтӕ, куыд ӕнцондӕр дын у, афтӕ дын равдисы йӕ ныв. Мӕ гӕнӕн исӕй гӕнӕн ис Дӕхи дӕр фӕсайой. Ӕмӕ дӕлварс чи ис, уыдон дӕр фӕсайой. Ома адӕймагӕн йӕ фадӕттӕ уӕрӕх сты, куы йӕ фӕнда, уӕд. Куы йӕ фӕнда, уӕд йӕ фадӕттӕ уӕрӕх сты, фӕлӕ сӕ хъуамӕ бакӕна. Йӕхицӕн сӕ равдиса, мӕнӕн мӕ бон у акъахдзӕф кӕнын, мӕ зӕрдӕйы фӕстӕ, мӕ фӕндоны фӕстӕ, мӕнӕн у мӕ бон уый саразын. Фылдӕр хатт адӕймаг тӕрсын байдал, хъуыды кӕнын байдал, зӕгъын, нӕ, нӕ мын рауайдзӕнис, адӕм цы зӕгъдзысты, уый дӕр, фӕлӕ адӕмӕн дӕр цы хъуамӕ зӕгъой? Иу хатт гӕнӕн ис мӕ сдзурой цыдӕр, фӕлӕ фылдӕр адӕмӕн уыйас проблемӕтӕ ис сӕхицӕн, ӕмӕ сӕ никӕй цардӕн Махӕн не хсӕнад афтӕ арӕзт у, ӕмӕ сӕ эмоциатыл арф хӕцынц сӕхимӕ. Уый худинаг у, макӕй цур сӕ равдис, дӕ ныхас макӕмӕн зӕгъ. Ӕвзӕр дын куы уӕддӕр дӕхи мидӕгыл хъуамӕ тыхсай ӕмӕ фыцай мидӕгӕй. Ӕддӕмӕ сӕ ӕвдисӕнӕй мах афтӕ хъомыл кодтой нӕ ныййарджытӕ, афтӕ уыди сконд. Уымӕ гӕсгӕ ацы кафт чи у, мӕ йога дӕр, уыдонӕн цахӕм ахаст сын и адӕмӕн? Цахӕм ахаст и? Ӕз зӕгъын уый, ӕмӕ куы райдыдтон архайын ӕмӕ ныр уыцы адӕймаг ӕмӕ ныр цы адӕймаг дӕн, уыдон сты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр. Ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр. Фыццаджыдӕр мӕ удӕн ӕнцой цыма ссардтон. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алыгъуызон хабӕрттӕ дӕр мын ӕрцӕуын байдау, кӕугӕ дӕр скӕнын, ӕмӕ мын зындӕр вӕййын байдау, цавӕр хабӕрттыл дӕр тыхсын байдон, фӕлӕ мын ныр ис фидар бындур, ӕмӕ йӕ зонын, мӕнӕн мӕ бон у мӕ цард ивын, куыд мӕ фӕнды, афтӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зын у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг тӕрсын байдауын. Фӕлӕ раздӕр мӕхицӕн сывӕрдтон ӕмбонд. Мӕхицӕн-иу сывӕрдтон ӕмбонд, зӕгъгӕ, ацы ӕмбонд у, ӕмӕ дарддӕр мӕнӕн мӕ бон нӕу ахицӕн кӕнын. Фӕлӕ ныр та уыцы ӕмбондмӕ бацӕуын ӕмӕ зӕгъӕм байдауын афтӕ, ацы ӕмбонды мӕ бон у ӕмӕ саразон Фӕтых дӕ, фӕтых дӕ. Гӕнӕн ис ӕмӕ йӕ сӕрты ахизон, гӕнӕн ис ӕмӕ йӕ басудзон, мӕ бон у цыдӕр саразын. Афтӕ, афтӕ нал у мӕ. Мӕнӕ йӕ фарсмӕ ӕрбадтӕн ӕмӕ хъуыды кӕнын, мӕ мӕ бон ницы у. Адӕймагӕн Хуыцау тынг бирӕ фадӕттӕ радта, ӕрмӕст ӕй хъуамӕ бамбарай, куыд сӕ пайда кӕнай. Мӕ адӕймаг уый куы бамбары, уӕд йӕ бон алцыдӕр свӕййы. Уый рӕсугъддӕр. Мӕнӕ мын цыма цыдӕриддӕр фӕдзырдтон, сарӕзтай сын хатдзӕг. Дӕ цӕрӕнбон бирӕ. Лана, куыд зонӕм, афтӕмӕй йогайӕн ис бирӕ хуызтӕ. Дӕуӕн дзиуыл ӕввахсдӕр кӕцы у? Кӕцы хуызӕй дзы архайыс? Раст дын куы зӕгъон, ӕмӕ мӕ тренировкӕтӕн сӕ протоколтӕ протоколтӕ хонынц. Ома асанатӕ буары змӕлдтӕ кӕрӕдзи фӕстӕ куыд сывӕрай, ӕви цы аразӕм конкретонӕй, уыдон бынтон сыгъдӕг йогайы бындурыл арӕзт не сты. Уый тыххӕй мӕ ӕцӕгӕйдӕр уый разагъта, йога у алыхуызон, ис дзы алы малгъуызӕттӕ, виньяса йога, инь-йога, цынӕ мӕ цынӕ хуызӕттӕ, нӕуӕг хуызтӕ дӕр дзы рацыдысты. Ныр ӕз цы йога ахуыр кодтон, уый уыди аштанга-йогайы бындурыл, ома мӕнӕ тыхон йога цы хонынц, ӕви. Мӕ тынг цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ уый тыххӕй мӕ Фыццаг спортӕй куы райдыдтон архайын, уӕд бацыдтӕн фитнесмӕ ӕмӕ тынг уарзтон тыхон тренировкӕтӕ. Ома мӕнӕ штангӕ кӕм сисын байдауынц, цӕмӕй сисай йӕ уӕзын фӕхатӕ, ӕрбадтӕ, сыстадтӕ. Ӕмӕ мӕнӕн мӕ йога у змӕлыны йога, змӕлды йога. Ис ахӕм протоколтӕ ӕмӕ цавӕрдӕр асанӕ слӕууыдтӕ кӕнӕ сбадтӕ ӕмӕ бадыс кӕнӕ лӕууыс бирӕ рӕстӕг. Мах кӕнӕм змӕлгӕ. Иу змӕлд фондз улӕфты, фондз сулӕфт ӕмӕ фондз раулӕфты. Мастӕй змӕлыс дарддӕр. Тагъддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ ницы спайда у, уый тыххӕй мӕ цавӕрдӕр темпӕн хъуамӕ уа, цӕмӕй тагъддӕр куы архайай, уӕд ӕй нӕ бамбардзынӕ. Дӕ буар цы ми кӕны ӕмӕ кӕцы нуӕрттӕ змӕлынц, уый нӕ рахатдзынӕ. Фӕлӕ чысыл сындӕгдӕр куы змӕлай, уӕд ӕй бамбардзынӕ, кӕцы нуар дӕ хъӕуы ныхъхъӕбӕр кӕнынмӕ, ныффидар кӕнын, кӕцы нуар та дӕ хъӕуы суӕгъд кӕнын. Уый тыххӕй ма тынг арӕх куы архайӕм царды дӕр. Рацу-бацу кӕнӕм, ӕрбадтыстӕм, сыстадыстӕм, къустӕ хсӕм, мӕ нын нӕ нуӕрттӕ нӕ сайын байдауынц, мӕ ныхъхъӕбӕр вӕййынц, зӕгъгӕ, зӕгъӕм, арӕх нӕ уӕхсчытӕ хӕрдмӕ исӕм, тынг арӕх. Цӕмӕ сӕ исӕм, уый бӕрӕг нӕй. Не мбарӕм. Зӕгъӕм, бирӕ хатт нӕ улӕфт фӕуромӕм. Цӕмӕн ӕй фӕурӕм? Цӕмӕн ӕй фӕуромӕм, уый бӕрӕг нӕй. Кафт рӕстӕджы дӕр-иу арӕх уыдис. Зӕгъӕм, домӕ ӕмбарыс, цыдӕр, цыдӕр раст нӕ аразыс, фӕлӕ алцыдӕр раст аразыс, дӕ улӕфтмӕ ӕркӕс. Дӕ улӕфт баурӕдтай. Мӕ иу арӕх уыдис афтӕ. Зӕрдӕн дӕр афтӕ у. Улӕфынӕн стыр нысаниуӕг ис. Стыр нысаниуӕг ис. Хъуамӕ улӕфай дӕ фындзӕй, хъуамӕ сӕ фылдӕр адӕмӕн раст нӕ улӕфынц. Кӕнӕ риуыл хӕрдмӕ хӕцынц, кӕнӕ риуыл хӕрдмӕ схӕцынц, кӕнӕ гуыбыныл хӕрдмӕ хӕцынц. Фӕлӕ нӕ улӕфт хъуамӕ байдзаг кӕна махӕн нӕ рӕуджытӕ. Цӕмӕй нӕ рӕуджытӕ байдзаг уой, уый тыххӕй хъуамӕ ныххиза нӕ улӕфт нӕ фӕрсысджыты дӕллаг фарсы юнг. Мӕнӕ диафрагмӕ кӕцы хонӕм, хӕуи юнг. Куыд зарӕггӕнӕг, афтӕ йӕ ды дӕр зондзынӕ, нӕ диафрагмӕ куы кусы, уӕд нӕ буар байдзаг вӕййы бай. Лана, иууыл хуыздӕр кӕцы рӕстӕг у йогайы архайынӕн ӕмӕ цас рӕстӕг хъӕуы къуырийы мидӕг архайын? Бирӕтӕ зӕгъынц, хорз, дам, ӕрдзы хъӕбысы дӕр, дам, куы архайай. Раст ын куы зӕгъон, уӕд ӕрдзы хъӕбысы дӕр архайдтам. Фӕлӕ афтӕ зӕгъӕм, ӕз ӕвӕццӕгӕн гедонист, ӕз уарзон, цӕмӕй алцӕмӕн дӕр уа йӕ бынат, нӕдӕр хӕдзары, нӕдӕр хъӕды, нӕдӕр афтӕ зӕгъӕм, доны былыл, нӕдӕр денджызы былыл, уый тыххӕй мӕ уый онг нымон ацы рӕзтӕн, цӕмӕй мӕ къахы сындз куы ныхса, уӕд ӕй ма фӕхатон. Мӕн фӕндыд, цӕмӕй ӕрбацӕуон, ӕрытауон чысыл гауыз, мӕ уыцы гауыз дӕр хъуамӕ уа дзӕбӕх, хъуамӕ ма быра. Сыгъдӕг бынаты. Сыгъдӕг бынаты, сабыр бынаты. Сиу кӕнон мӕ музыкӕ, кӕнӕ сабырӕй дӕр, афтӕ дӕр гӕнӕн ис, ӕмӕ аразон мӕ буары змӕлдтӕ, мӕ асанатӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрдзмӕ куы ацӕуай, уӕлдайдӕр мӕнӕ махмӕ назбӕлӕстӕ кӕм зайы, уым иуыл хуыздӕр у аразын улӕфты практикӕтӕ. Уый тыххӕй ма цы фитонцидтӕ куы бацӕуынц нӕ рӕуджыты, уӕд сӕ фитонцидтӕ куы бацӕуынц нӕ рӕуджыты, уӕд сын хос кӕнынц. Уӕлдайдӕр мӕнӕ ковиды фӕстӕ адӕмӕн тынг хорз практикӕ уаид, проблемӕтӕ сын баззади, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Сӕ рӕуджытӕ бынтон хорз уавӕры не сты, бирӕ зонгӕ дӕр нӕ бакӕны. Фӕлӕ стӕй рентгентӕ иттӕг куы аразынц флюорографитӕ, уӕд ӕй базонын байдауынц, уӕд рабӕрӕг вӕййы. Мӕ хъӕдмӕ куы цӕуай, ӕнӕмӕнг нӕу мӕ йога архайай. Ссу хъӕдмӕ уртӕ. Ис нын назбӕласы хъӕуты, Читой хъӕд кӕй хонынц, мӕнӕ Дубовка кӕй хонынц, уырдӕм ссу райсомӕй гыццыл аулӕф, ма рахиз фӕстӕмӕ, стӕй ма дӕ хъуыддӕгтӕ кӕн. Уый тынг хорз практикӕ у. Илья Максим, ис ахӕм фарста сымахмӕ дӕр. Уӕ мад ахӕм спортӕй кӕй архайы, уымӕ сымах цы цӕстӕй кӕсут? Дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? Ды та, Илья? Дӕ зӕрдӕмӕ цӕ мама йогӕйӕ кӕй архайы? Мӕ ды та цавӕр спорт уарзыс? Бынтон ӕввахс дын кӕцы спорт у? Плавание. Рагӕй цӕуыс? Ахуыр та куыд кӕнут? Кӕм ахуыр кӕнут? Лицей. Лицейы. Мӕ иууыл фылдӕр кӕцы предметтӕ уарзут? Ӕз английский. Ды та? Математика, русский язык. Тынг хорз. Мӕ мама кӕй ӕрбахуыдтай мӕ лӕвӕрдмӕ, уымӕй та уымӕ та куыд ахаст равдыстат? Фыццагӕй нӕ бамбӕрстой, стӕй афтӕ фенхъӕлдтой ӕмӕ сын фотосесси уыдзӕнис. Стӕй сын радзырдтон зӕнӕвтӕм, афтӕ уый фӕстӕ та фӕтыхстысты чысыл. Мӕ фефсӕрмы сты. Фӕлӕ ӕхсызгонӕй ралыгъдысты, нӕ фӕндыдис сӕ. Дарддӕр кӕнӕм ӕмӕ мах дӕр нӕ ныхас ӕмӕ мӕм ис ахӕм цымыдисмӕ кӕны, иууыл хуыздӕр цы карӕй у, цӕмӕй рывналай йогамӕ, йогайы архайынмӕ ӕмӕ цы карӕй фӕстӕмӕ хъӕуы бацӕуын ӕмӕ Цы хуызӕй хъуамӕ архайа, уый куыд хъуамӕ бамбарай? Адӕймагмӕ фӕлтӕрддзинад куы нӕ вӕййы, не мбары, куыд райдайа ӕмӕ цӕмӕй райдайа, афтӕ нӕ вӕййы? Уый раст зӕгъгӕ стыр проблемӕ у ныры сылгоймӕгтӕн, цӕмӕй ӕрбакъахдзӕф кӕной фыццаг хатт спортзалмӕ. Сӕрмӕ кӕнын байдауынц фылдӕр хатты. Кӕнӕ тӕрсгӕ кӕнынц, арӕх мын фӕдзурынц, мӕнӕ дӕм кӕсын, ды архайыс, мӕ тасаг у дӕ буар, мӕнӕн та афтӕ мӕ бон нӕу, мӕ ӕфсӕрмы кӕнын, мӕ, мӕ ныфс нӕ хӕссын, мӕ афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ адӕймагӕн ис иу цард. Ӕмӕ уыцы цард хъуамӕ арвитай афтӕ, цӕмӕй дӕхицӕй райгонд уай. Цӕмӕй куы базӕронд уой, ӕз афтӕ зӕгъын. Зын кӕд фӕцӕрон, уӕд куы базӕронд уон, уӕд хъуамӕ зӕгъон афтӕ, мӕнӕн мӕ бон цы уыди. Ныр цавӕр карӕй? Зӕгъгӕ, дыл цӕуы 70 азы, зӕгъгӕ, дыл цӕуы 90 азы. Кӕд дӕм ис уый фӕндондзинадмӕ ӕрбакъахдзӕф кӕнай мӕ саразай уыцы къахдзӕф, дӕхицӕн, дӕхицӕн фыццаджыдӕр, дӕхи пайдайӕн у, уӕд ӕй хъуамӕ саразай. Цыфӕнды кар дӕр ма уай, фӕнды дыл дӕ азы цӕуӕд, фӕнды дыл 17 азы цӕуӕд, цыфӕнды кар дӕр сылгоймагӕн йӕ бон у ӕмӕ райдауа йӕхимӕ зилын. Махӕн нӕ культурӕйы нӕй уыцы хъуыддаг. Нӕ сылгоймӕгтӕ сты тынг рӕсугъд сылгоймӕгтӕ. Фӕлӕ афтӕ зӕгъдзынӕн, мӕ иу хъуыддаг сӕм бынтон нӕ цынӕй бамбарын кодтой, афтӕ зӕгъдзынӕн. Ӕвӕццӕгӕн, мӕ ныййарджытӕн дӕр уый хъуыды нӕ уыди, уый тыххӕй мӕ цы рӕстӕджы цардысты, уый уыди. Фадӕттӕ сын нӕ уыд. Фадӕттӕ сын нӕ уыди, уыйонг нӕ хъуыды кодтой. Сӕ фыццаг хъуыды уыдис уый, мӕ сӕ сывӕллӕтты сӕ къӕхтыл слӕууын кӕной, хормогӕй сын ма мӕлой, исты сын бахӕрын кӕна, исты йыл скӕна, ме сахуыр кӕнон дӕр ницы. Ӕмӕ сӕ аххосджын кӕнӕн дӕр нӕй, фӕлӕ ныртӕккӕ мах нӕхӕдӕг стӕм Размӕцыддӕр нӕ ныййарджытӕ афтӕ нӕу? Чысыл ӕндӕрхуызон фадӕттӕ ис. Ис нын хуыздӕр фадӕттӕ, ис нын уыцы фадӕттӕ, цӕмӕй бацӕуӕм ӕмӕ нӕ буарӕн хорз цы у, уый саразӕм. Фылдӕр хатт нӕ сылгоймӕгтӕн ис ахӕм хъуыды, зӕгъгӕ, рӕсугъд мӕхимӕ базилон, мӕхи сахурон. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ фылдӕр акцент дӕттынц сӕттаг бакастӕн косметологты хуызы руаджы. руаджы. Уый, ой, растӕй загътай, бынтон растӕй загътай, ӕмӕ уый у тынг хорз. Сылгоймагӕн йӕ хабар афтӕ у, йе сконд афтӕ у, хъуамӕ уа рӕсугъд. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый тынг хорз у, сылгоймаг йӕхимӕ куы зилы йе ддаг бакастмӕ. Фӕлӕ йӕ буар ӕмӕ йӕ ӕнӕниздзинад йе уагыл куы нӕ уой, уӕд йе ддаг бакастыл дӕр зындзӕни ӕнӕмӕнгӕй. Ӕмӕ уый тыххӕй уал хъуамӕ райдауай мидӕгӕй дӕхимӕ зилын, дӕ буармӕ, де нӕниздзинадмӕ, ӕмӕ уый фӕстӕ та ӕддагон рӕсугъддзинад дӕр ӕрбацӕудзӕн, йӕхӕдӕг ӕрбацӕудзӕн. Мӕ бонӕй нӕма ма бафиппайон, адӕймаг спортӕй куы райдайа архайын, уӕд цӕсгомы хуызыл дӕр фӕхзыны, фендӕрхуызон вӕййы, фӕсыгъдӕгдӕр вӕййы, фӕрӕсугъддӕр вӕййы. Мӕнӕ куыд зӕгъын байдауынц, йӕ хуыз дам скалдта. Афтӕ сӕм байдау. Амӕй размӕ ма ме мбал ӕрцыд Мӕскуыйы цӕры, мӕ ӕрбауад ардӕм, зӕгъын, рауай, мӕ дӕуӕн дӕр тренировкӕ ауадзон. Ӕмӕ стӕй ахызт йӕ цӕсгом ахызт йӕ цӕсгом ӕхсадта, йӕ уӕлӕ дон скалдта мӕ кӕсы ӕмӕ кӕсы мӕ мын афтӕ. Ды, дам, уый зоныс, мӕ, дам, алы хатт дӕр уый фӕфиппайын, мӕ, дам, тренировкӕйы фӕстӕ мӕ цӕсгом вӕййы бынтон ӕндӕрхуызон. Хуыздӕрӕй хатын мӕхиуыл. Цыма ӕлхъывд уыдтӕ, цӕсгом дӕр ӕлхъывд уыдис ӕмӕ дӕ суагъта. Ӕмӕ райхӕлди дӕ цӕсгом, цӕстӕнгас дӕр ӕндӕрхуызон, улӕфт дӕр ӕндӕрхуызон, ызмӕлд дӕр ӕндӕрхуызон. Куы худай, уый дӕр вӕййын ӕндӕрхуызон, сӕрибардӕр, адджындӕр, ӕхсызгондӕр ӕмӕ аивдӕр, афтӕ йӕ зӕгъдзынӕн. Иу ныхасӕй йогайӕн йӕ пайда цӕй мидӕг ис, уӕдӕ Йога, афтӕ куы зӕгъӕм, санскритӕй йӕ куы ратӕлмац кӕнӕм, уӕд нысан кӕны иудзинад. Иудзинад цы нысан кӕны? Адӕймаг конд у, афтӕ йӕ зӕгъӕм, хӕйттӕй. Йӕ иу хай у буар, йӕ иннӕ хай у йӕ уд, йӕ зӕрдӕ. Йе ртыккаг хай та у йӕ сӕрымагъз. Ӕмӕ уыцы хӕйттӕ арӕхдӕр кӕрӕдзи ныхмӕ фӕвӕййынц. Зӕрдӕйӕн дӕр цыдӕр фӕнды, сӕрымагъзӕн ӕндӕр цыдӕр дзуры, буары та ӕппындӕр ницы фӕнды аразын. Йога ӕркӕны уыцы ӕртӕ хайы иу хъуыдымӕ, ӕрсабыр кӕны буары, ӕрсабыр кӕны зонды ӕмӕ ӕрсабыр кӕны зӕрдӕ. Ӕмӕ кӕрӕдзимӕ ӕрбахӕстӕг вӕййынц ӕмӕ ссиу вӕййынц. Ӕмӕ уый тыххӕй арӕх ардыгӕй куы акъахдзӕф кӕнынц чызджытӕ, уӕд зӕгъын байдауынц, мӕ удӕн уыцы хорз у, мӕ буар дӕр сулӕфыдис, мӕ сӕрымагъзы цы хъуыдытӕ уыдис, уыдон дӕр мын фесӕфтысты. Ӕмӕ сын вӕййын байдауы тынг хорз ахаст ӕмӕ тынг хорз уавӕры ацӕуын байдауынц, сабыр уавӕры, ӕмӕ сӕ бон у мӕ дарддӕр сӕ цард куыд ӕмбӕлы, афтӕ амайой. Мӕнмӕ гӕсгӕ уый иу нахуыр хорз хабар уый тыххӕй ма, ӕвӕццӕгӕн, иу спорты хуызӕн дӕр нӕй ахӕм нысаниуӕг ӕмӕ ахӕм фӕстиуджытӕ, куыд йогайӕн. Вӕййынц дзы байдауы улӕфты практикӕтӕ, вӕййынц дзы байдауы асанатӕ, ома гуыры ӕвӕрдтӕ ӕмӕ фӕстагмӕ сӕ баулӕфын кӕнын. Мӕ куы улӕфынц, уӕд хъуамӕ дӕ буар иуылдӕр суӕгъд кӕнай ӕмӕ ма сын дзурын мӕнӕ аффирмацитӕ кӕдон хонынц, уыдон, цӕмӕй сӕ хъуыдыйы чысыл баззайа, зӕгъгӕ, ацы бон дзӕбӕхӕй арвыстай, зӕгъгӕ, дӕуӕн алцыдӕр у дӕ бон, зӕгъгӕ, цыдӕриддӕр аразыс, алцыдӕр у дӕхи пайдайӕн, дӕхи хорзӕн. Ӕмӕ алы алыгъуызон аффирмацитӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ардыгӕй куы акъахдзӕф кӕнынц уыцы чызджытӕ, уӕд сын баззайын байдау сылгоймӕгтӕ, уӕд сын баззайын байдау, кӕд сын иу уысм дӕр баззайы уыцы хъуыды, кӕд сын иу уысм дӕр баззайы уыцы хъуыдытӕ исты ӕмӕ сын пайда ӕрхӕссы сӕ ӕрвылбонон царды, уӕд афтӕ зӕгъдзынӕн, мӕ цард дзӕгъӕлы нӕ цӕуы. Лана, дӕуӕн дӕ практикӕйы ахӕм хъуыддаг уыдис, мӕнӕ куыд зӕгъыс, ома адӕймагӕн ӕххуыс кӕны йога, мӕнӕ царды йын уӕззау период куы вӕййы, уӕддӕр ӕнцондӕрӕй цӕмӕй йӕ сӕрты ахиза. Дӕуӕн уыдис ахӕм цау ӕрцыдис дӕ практикӕйы ӕмӕ феххуыс ис кӕмӕндӕр? Афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ мӕм кӕцыдӕр сылгоймӕгтӕ ӕрбацӕуынц ӕрвылбонон стрессы фӕстӕ, уый тыххӕй мӕ информационный Афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ мӕм кӕцыдӕр сылгоймӕгтӕ ӕрбацӕуынц ӕмӕ йӕ бӕлвырдӕй зонын, ӕрвылбон дӕр сын вӕййын байдауы тынг стресс. Ӕмӕ мӕ курын байдауынц, уӕлдайдӕр фӕстагмӕ, зӕгъгӕ, дам нын ауадз шавасана хуыйны уыцы рӕстӕг 10 минуты дӕргъы цӕуын байдауы, куы рсабыр вӕййын байдауынц, сӕ буар куы суӕгъд кӕнынц, фылдӕр сӕ фӕндын байдауы уыцы рӕстӕгмӕ. Зӕгъгӕ, дам, медитаци нын ауадз ӕмӕ, дам, фенцондӕр вӕййӕм байдауой, тынг ӕххуыс кӕны. Куы рахизы, уӕд мын стӕй бузныджы ныхас зӕгъы, зӕгъгӕ, ныр мын фенцондӕр и, ӕрбацыдтӕн, мӕ хъуыдытӕ иуылдӕр уыдысты змӕст, уыдтӕн тыхст, мӕ куы акъахдзӕф кодтон ардыгӕй, уӕд ӕй фембӕрстон ӕмӕ мын бирӕ фенцондӕр и мӕ удӕн. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕймаг цы архайы, уый йын нӕхъуаджы куы нӕ уа ӕмӕ кӕмӕндӕр чысыл хорздзинад дӕр куы рхӕссай, ӕмӕ йын ӕнцондзинад дӕр, уымӕн стыр нысаниуӕг ис. Ӕмӕ йогайӕн ӕндӕр хахх ис, трайбылӕн ӕндӕр хахх ис. Трайбылӕй гӕнӕн ис мӕ хӕццӕ дӕр сой тыххӕй мӕ кӕцыдӕр змӕлдтытӕ. Зын вӕййын байдомс, мӕнӕ куыд загътон, сыххӕст кӕнын. Модӕймаг тыхсы уый тыххӕй мӕ дӕ фӕнды ме саразай, дӕ буар не ххӕссы. Мӕ адӕймаг стыхсын байдау. Иннӕрдыгӕй та блоктӕ кӕцы хонынц эмоционалон блоктӕ, уыдон райдайынц гом кӕнын. Ӕмӕ уый дӕр бирӕ хатт адӕймаджы стыхсын кӕны. Иу чызг мӕм цыдис бирӕ рӕстӕджы. Мӕ йыл дис кодтон, зын уыйас рӕстӕджы куыд фӕразыс, уый тыххӕй мӕ цӕмӕй ацы кафтӕй архайай, уый тыххӕй йӕ тынг хъуамӕ уарзай. Тынг бирӕ чызджытӕ ӕрбацыдысты, сылгоймӕгтӕ сӕ хъуыдыйы уыдис, зӕгъгӕ, мын ӕнцон у, ӕвиппайды сахуыр уыдзынӕн, цыдӕртӕ араздзынӕн, архайдзынӕн. Ме вместе бамбӕрстой, зӕгъгӕ, бынтон афтӕ ӕнцонтӕй нӕ ивӕрдзысты. Лана, афтӕ уайы, ӕмӕ ды ӕрмӕст тренер нӕ дӕ, фӕлӕ дӕ психолог дӕр. Афтӕ уа, уый тыххӕй мӕ бирӕ хатт тренировкӕйы фӕстӕ дӕр баззайынц мемӕ. Ис ахӕм сылгоймӕгтӕ, кӕдоны фӕнды байдауы уый фӕстӕ дӕр аныхас кӕнын. Бирӕ хатт сахат, дыууӕ сахат, ӕртӕгай сахат дӕр гӕнӕн ис мӕ мӕ цардӕй сын рахицӕн кӕнон. Уый тыххӕй мӕ ӕмбарын, мӕ сӕ хъӕуы уыцы хъуыддаг кӕнын. Ома иу куы бацӕуай кӕнӕ уӕд дӕхимӕ куы райсай, дын йӕ кӕрон дӕр хъуамӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ нӕ зӕгъдзынӕ, уый дӕхи цард у, цӕмӕндӕр кӕн. Ӕмӕ уый тыххӕй мӕхӕдӕг дӕр куыстон психолог нӕ уыди, фӕлӕ коуч. Коучтӕ ныр ерын афтӕ зӕгъӕм модӕйы рацыдысты. Мӕ фыццаг куы бацыдтӕн адрас, зӕгъгӕ, цымыдис мӕ кодта, зынхалӕмӕт цы у. Стӕй куы райдыдтам кусын, уӕд ӕй бамбӕрстон, ӕцӕгӕйдӕр кӕй йын ис стыр нысаниуӕг. Лана, ды дӕ бирӕ сывӕллонджын мад, дӕ хъӕбултӕ дын федтон. Дӕ бинонтӕ цы ахаст дарынц дӕ хиуӕттӕ дӕ архайдмӕ? Дӕ фарс лӕууынц ӕви нӕ? Уыцы фарста афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ мӕ бинойнаг уый ме вварс у. Иу хатт дӕр мын нӕ загъта, афтӕ цӕмӕ архайыс, зӕгъгӕ мӕ хъӕуы ацӕуын искуыдӕм, уый тыххӕй мӕ Таиланды дӕр уыдтӕн, Казахстаны уыдтӕн, Санкт-Петербурджы уыдтӕн, мӕ иу сывӕллӕттӕм кастис йӕхӕдӕг сӕ фыд. Хо, мӕ йын уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, ма амӕлӕты бонмӕ дӕр бузныг уыдзынӕн, цыфӕнды ма аразон дӕр хъуыддӕгтӕ, уыдонмӕ нӕ кӕсгӕйӕ. Ӕви зӕгъдзынӕн, мӕ ныййарӕджы тыххӕй та зӕгъдзынӕн, уый мӕ, мӕнӕ куыд зӕгъын бойнонс йӕхи къултыл хойы. Нӕ цӕуы йӕ зӕрдӕмӕ. Ныр цӕмӕ кафыс, ныр дӕ гуыбын зыны, ныр ма кӕн, ныр адӕм цы зӕгъдзысты, ныр мӕм ӕрбадзурынц, мӕ дӕ чызг цӕмӕ кӕна афтӕ, йӕхӕдӕг ахуыргӕнӕг у, дӕ фыд, дӕ мӕ фыды фыд ахуыргӕнӕг, иу дӕр ахуыргӕнджытӕ, ды та цы ми кӕныс, мӕ цы архайыс, мӕ зынын у, афтӕ зӕгъӕм. Уый тыххӕй мӕ мӕнӕ человек старой закалки, кӕцы схонынц, ахӕм адӕймаг у. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг ӕй ӕмбарын, мӕ зӕрдӕйыл тынг риссы, фӕлӕ йын ӕз бамбарын кодтон афтӕ: ацы хъуыддаг мӕнӕн мӕ зӕрдӕйӕн хӕссы ӕхсызгондзинад. Мӕ махӕн ныр уӕлдайдӕр Ирыстоны нӕ уавӕры фӕстӕ, нӕ хӕстыты фӕстӕ, афтӕ зӕгъӕм, нӕ цард ӕнцон нӕу. Ӕмӕ дзы бирӕ хабӕрттӕ нӕй, цӕмӕй бирӕ хъуыддӕгтӕ дзы нӕй, цӕмӕй дзы ӕхцондзинад ис, ӕцӕгӕй ӕхцондзинад. Зонын бирӕ кӕйдӕрты, цӕмӕй гыццыл сӕ стрессы суадзой, афтӕ зӕгъӕм, чи нуӕзтыл ныххӕцы, чи ноджыдӕр цавӕрдӕр ӕвзӕр хъуыддӕгтыл ныххӕцы. Мӕ адӕймаг хъуамӕ йӕ царды цыдӕр ссара, ӕхцондзинад йӕ зӕрдӕйы цы хӕссы. Нӕуи дӕр сылгоймагыл тынг стыр уӕзи. Ныртӕккӕ ахӕм рӕстӕг у, ӕмӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ сылгоймаг нӕлгоймагӕй фылдӕр кусы. Стӕй дӕр царды мидӕг дӕр фылдӕр хъуыддӕгтӕ ис. Мӕ уымӕ гӕсгӕ нӕмӕнгӕй дӕр сылгоймаг хъӕуы сӕвзӕр, мидӕгӕй йӕм цы взӕр эмоцитӕ ӕмбырд кӕнынц, уыдон нӕмӕнгӕй дӕр кӕмдӕр хъуамӕ уадза ӕмӕ сӕ йӕхи сӕрибар кӕна. Уый тыххӕй рацыдӕн нӕмӕнгӕй дӕр хъӕуы ссарын удӕн хцондзинад, ахӕм къуым кӕнӕ ахӕм архайд, цыран дӕхи ссӕрибар кӕнай ӕвзӕр хъуыдытӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый тынг ахсджиаг хъуыддаг у, нахуыр ахсджиаг хъуыддаг, уый тыххӕй мӕ Тынг бирӕ сылгоймӕгтӕ райдауынц нуазын кӕнӕ цавӕрдӕр хостӕ, цӕуынц дохтыртӕм. Мӕнӕн мӕхицӕн уыдис ахӕм рӕстӕг ӕмӕ иу азы дӕргъы мидӕг мӕ тӕвд нӕ хызти дӕлӕмӕ. Рацу-бацу кодтон дохтыртыл, мӕхицӕн зӕгъын исты схос кӕнынмӕ. Иуылдӕр цыдӕриддӕр анализтӕ кодтон, иуылдӕр уыдысты нывыл. Мӕ мӕм-иу диссаджы каст кодтой дохтыртӕ, зӕгъгӕ, дзӕбӕхтӕ ӕмӕ цӕмӕ Цырагъхау кӕнынц. Цӕмӕ ӕрбацыдтӕ. Уый фӕстӕ куы райдыдтон архайын, уӕд ӕй бамбӕрстон, мӕ чысылгай-чысылгай райдыдта мӕ Ӕвӕццӕгӕн цы стресс ӕртымбыл ис мӕ буары, уый тыххӕй ма иу сывӕллон, иннӕ сывӕллон, ӕртыккаг сывӕллон ахуыр дӕр кодтон уыцы рӕстӕджы, рацу-бацу кодтон иу горӕтӕй иннӕ горӕтмӕ, уый тыххӕй мӕ Дзӕуджыхъӕуы дӕр иу сортӕн уый тыххӕй мӕ ахуырмӕ хъуыдис. Мӕ иуыл уыдтӕн ӕлхъывд уавӕры, уый тыххӕй мӕ хъуамӕ уым дӕр бантыса дӕ хъуыддагмӕ, иннӕрдыгӕй дӕр хъуамӕ бантыса дӕ хъуыддаг. Сывӕллӕттӕ дӕр мӕнмӕ кӕсынц сӕ фылдӕр. Кӕйдӕр загъдау, адӕймагӕн авд фӕкӕсӕг куы уа, уӕддӕр дӕ сывӕллон дӕхимӕ кӕсы. Афтӕ у. Мӕ мын уыдис тынг зын, цалынмӕ ностырысты чысыл, уӕдмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы фӕлладдзинад иуылдӕр ӕртымбыл ис, стӕй ноджы хъуамӕ дӕхимӕ дӕр кӕсай, ноджы хъуамӕ базармӕ дӕр кӕсай, ноджы хъуамӕ дӕ бинонтимӕ дӕр хорз уай. Мӕ уыдӕттӕ иуылдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сылгоймаг ӕндон нӕу. Ӕндон, ӕвӕццӕгӕн, афтӕ йӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ кӕддӕрты ӕндон дӕр скъуыйын дӕр зоны ӕмӕ ызгъӕлын дӕр зоны, афтӕ куыд зӕгъӕм. Мӕн ӕнӕмӕнгӕй дӕр хъуамӕ уа цавӕрдӕр бынат, цавӕрдӕр хъуыддаг, цӕмӕй уыцы тых йӕхицӕн искуыцӕй иса, цӕмӕй дарддӕр цӕра, цӕмӕй йӕ сывӕллӕттӕн дӕр уа хорз мад, цӕмӕй йӕ бинонтӕн дӕр уа, цӕмӕй йӕ бинонтӕн дӕр уа хорз бинойнаг ӕмӕ хорз хион, хорз хӕстӕг, хорз сыхаг. Спортӕй дарддӕр дӕ кусыс зонад-иртасӕн институты дӕр, зонадон кусӕгӕй, ӕвзагзонынады хайады. Дӕ куыст дӕ архайд цӕй мидӕг ис? Ныртӕккӕ мӕ архайд бацымыдис мӕ кодтой тюркизмтӕ. Мӕ куыд бацымыдис кодтой? Асӕрды уыдтӕн Казахстаны ӕмӕ сын сӕ уынгты нӕмттӕ куы кастӕн. Ис уынгтӕ Карасай Батыра, афтӕ дарддӕр. Батыр дзы тынг арӕх ӕмбӕлы. Тынг арӕх. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куы ахуыр кодтам университеты ӕмӕ уый фӕстӕ дӕр зыдтон ӕмӕ тюркизмтӕ ирон ӕвзаджы бирӕ ис, фӕлӕ сӕм ныхӕй-ныхмӕ куы сӕмбӕлдтӕн, уӕд мӕ тынг бацымыдис кодтой. Райдыдтон уал дамгъӕ А-йӕ, афтӕ йӕ зӕгъдзынӕн, райстон дзырдуат, ӕркастӕн сӕм, ӕмӕ мӕ зӕрдӕ кӕцы дзырдтӕм ӕхсайдта, уыдон рафыстон ӕмӕ сӕм ӕркастӕн зынхал ӕмӕ адон ацы дзырдтӕ ӕмӕ ирон дзырдты хсӕн цавӕр иудзинад ис. Ӕмӕ тынг бирӕ дзырдтӕ дзы ис ӕмхуызӕттӕ, фӕлӕ мӕ иууыл тынгдӕр бацымыдис кодта ном Азӕмӕт. Ирон ном у, афтӕ йӕ зӕгъӕм, уый тыххӕй мӕ тынг бирӕ ис махмӕ Азӕмӕттӕ. Мӕ уый Казахстаны нысан кӕны ӕмбӕстаг, адӕймаг. Нахуыр, афтӕ зӕгъӕм, диссаг мӕм фӕкастис, ӕцӕгӕн раст уыдзӕнис диссаг ӕмӕ цымыдисон хабар. Афтӕ бирӕ ӕндӕр дзырдтӕ дӕр, иуӕй-иу дзырдтӕ Казахстанмӕ ӕрбацыдысты арабаг дзырдтӕй, стӕй уый фӕстӕ систы тюркӕгтӕ, стӕй ӕрбацыдысты ирон ӕвзагмӕ. Уымӕ сӕм куы ркӕсай, уӕд ӕй мӕнӕ цыма дӕ цӕстӕнгасы раз цавӕрдӕр ныв ӕрбалӕууыди, цымӕ уыныс дзырдтӕ иу бӕстӕ иннӕ бӕстӕмӕ куыд хизынц, стӕй фӕстӕмӕ куыд ӕрбаздӕхынц, сӕ хуыз куыд фӕивы. Тынг цымыдисон хъуыддаг у уый. Афтӕ дӕр фӕзӕгъынц, ома, зӕгъгӕ, ирон ӕвзагыл цӕмӕдӕр гӕсгӕ фӕцудыдта. Цы хуызӕн ӕй уыныс йӕ сомбон ирон ӕвзагӕн? Цӕмӕдӕр гӕсгӕ фӕцудыдта, фӕцудыдта. Уый раст у. Ныр куы зӕгъӕм байдам, зӕгъгӕ, ирон ӕвзагыл кусынц, размӕ йӕ кӕнынц, уойӕ кусынц ыл, размӕ йӕ кӕнынц, фӕлӕ мах стӕм чысыл бӕстӕ. Ӕмӕ чысыл бӕстӕтыл алыхатт дӕр ӕндавынц, йӕ фарсмӕ цы стыр бӕстӕтӕ и, уыдонӕн сӕ культурӕ, се взаг, алцыппӕт дӕр. Мӕ уый, афтӕ йӕ зӕгъдзынӕн, нормалон хабар у, афтӕ у, цард афтӕ у. Махӕн нӕ хъуыддаг у алы бон дӕр нӕхи ӕхсӕм, афтӕ йӕ зӕгъдзыстӕм, нӕхи ӕхсӕм, цӕмӕй мӕнӕ уырыссагау сдзырдтай, фӕивӕ ирон ӕвзагмӕ. Ма дӕхиуыл кус, дӕхиуыл кус ӕрвылбон дӕр. Ӕрвылбон дӕр, чысылгай. Бирӕтӕ зӕгъынц, мӕнӕн мӕ бон нӕу, мӕнӕн нӕ зонын иронау, афтӕ дӕр зӕгъын байдайынц арӕх. Лана, ды дӕ курдиатджын ӕмӕ алыварсонӕй цымыдисон адӕймаг, ирд адӕймаг. Цӕимӕ бӕттыс дарддӕры фӕндтӕ та? Адӕймагӕн ис йӕ царды цавӕрдӕр периодтӕ. Куы райгуыра, уӕд фыццаджыдӕр райдауы, афтӕ зӕгъӕм, нымӕг къахӕй ацӕуы, стӕй райдауы ахуыр кӕнын, куыд хъуамӕ йӕхӕдӕг, йӕхӕдӕг куыд хъуамӕ хӕра, йӕхимӕ куыд хъуамӕ зила, стӕй райдауы ахуыр кӕнын, цӕмӕй цавӕрдӕр гоймаг суа. Уый фӕстӕ райдауы ахуыр кӕнын, цӕмӕй цавӕрдӕр дӕсныйад райса. Ныртӕккӕ мӕмӕ гӕсгӕ мӕнӕн ахӕм период у ӕмӕ мӕ хъуыддаг у, цӕмӕй мӕ ӕнӕниздзинадыл, куыд сылгоймаг, куыд гоймаг, хӕуыл кусон, цӕмӕй мӕ зонындзинӕдтӕ фылдӕр кӕнон, цӕмӕй афтӕ мӕм кӕсы уӕддӕр, чи зоны, мӕхи бӕрзӕндты хӕссын, фӕлӕ мӕ архайд цыдӕр пайда хӕссы адӕмӕн. Гӕнӕн ис ма иу адӕймаг дӕр уа, фӕлӕ кӕд иу адӕймагӕн дӕр пайда ӕрхӕссон, мӕ йын йӕ бон схорз кӕнон, уӕддӕр уый мӕнӕн у стыр хъуыддаг. Стыр хъуыддаг у, разы дӕн, уымӕн ӕмӕ адӕймаг ӕнӕхъуаджы нӕ фӕцард. Кӕмӕндӕр пайда куы хӕссай, иу адӕймаг у, сывӕллон у, хистӕр кар адӕймаг у, уӕддӕр ис зӕгъӕн фидарӕй ӕмӕ ӕнӕхъуаджы кӕй нӕ цӕрыс. Ладно, нал ӕвӕрд кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны, кӕд мӕ нӕ фӕнды, мӕ мын тынг цымыдисон дӕ, уӕддӕр. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы, цӕмӕйдӕриддӕр дӕ къухы бафтой дӕ хорз фӕндтӕ, стырдӕр къӕпхӕнмӕ схизай ӕмӕ цыдӕриддӕр сфӕнд кодтай, уыдон дын сӕххӕст уой. Зынаргъ телекӕсджытӕ, мах абон нӕ алӕвӕрды фӕлгӕтты уазӕгуаты уыдыстӕм курдиатджын ӕмӕ хорз адӕймагмӕ, тренер йогамӕ Rebel Fusion-ӕй Сосохты Ланамӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.